Im quləye, qulə. Ğədimə odəmon bəznen, çəmə tarixe. Im qulə bəbe, i əsri nezi yaşış bəbe, yolə odəmon bəznen. Isətnə əğlon nibəznen, ısətnə əğlon çı zındən çiçe. Ovi sərin oqətdə, bo veşon ro çoke. Oviyən ebəkom, çəpe bəşom İmom Huseyni xəyədə, ro ğəbul kə.